Шупашкарти студентсен скверӗнче фотосушка курав пулчӗ. Уява Пӗтӗм Раҫҫейри ҫамрӑксен кунӗпе ҫыхӑнтарса пиллӗкмӗш хут ирттерчӗҫ. Кӑҫалхи курав мӗнлерех иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса пӗлчӗ. Фото ӳкерчӗксен куравне 40 ҫамрӑк фотограф хӑй ӗҫӗсене ярса панӑ. Хутшӑнакансен шутӗнче ӳкерме юратакансем те, чӑн-чӑн ӑстасем те. Нумай пултаруллӑ та ҫамрӑк фотографсем хӑйсен выставкисене шел пулин те ирттереймеҫҫӗ. Ку фотовыставка вара вӗсене хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма май парать. Ҫакӑнта эпир тӗрлӗ тематический площадкӑсем куратпӑр. Тӗслӗхрен, хула шайӗнче иртнӗ мероприятисенчи фотокарточкӑсене тата ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ фотоӳкерчӗксем. Ку мероприяти питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен куракансем хӑйсене, хӑйсен тусӗсене, юлташӗсене курма пултараҫҫӗ тата ҫамрӑк фотографсене хӑйсен пултарулӑхне уҫма май парать ку фотосушка. Курава йӗркелеме 600 метр вӗрен тата 300 хӗстеркӗч усӑ курнӑ. Фото ӳкерчӗксене ҫакнашкал вырнаҫтарни нумай кураканшӑн ҫӗнӗлӗх. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш хут пыракансене курав питӗ тӗлӗнтерет. Ангелина Яндуткина вара ҫамрӑк фотограф. Ҫакӑн евӗр курав пулни ҫинчен кая юлса пӗлтӗм тет. Ҫавӑнпа та хӗрӗн ӗҫӗсем хальхинче кунта ҫук-ха. Анчах та Ангелина алӑ усман, ҫак уява йӗркелеме пулӑшакансен шутне ҫырӑннӑ. Паян эпир кунта фотоӳкерчӗксене прищепкӑсемпе ҫакса хуратпӑр та мероприяти вӗҫленсен килнӗ ҫынсене вӗсене парнелетпӗр. Кӑҫалхи фотосушкӑра курма килекен ҫынсем те хӑйсене фотограф ӗҫӗнче тӗрӗслесе пӑхма пултарчӗҫ. Ӑна валли ятарласа тӗрлӗ вӑйӑсем йӗркеленӗ. Чи кӑсӑклисенчен пӗри «Тӗлӗнмелле селфи» ятлӑ конкурс пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков.